Satgaon Terang arong rong asar ahem sining recho karlitang Sarpo Terang avophong hini karklipon. Hako pen sokarbi anim rokom paphlut nangne pusi anuttin sitame arnam pen chepamesenlo tangte kesung pen jokpon unji. Lasonsi pini rong asar ahem Lipson Terang karlitang Sarpo Terang avophong sining recho arnam aphan chethok chepajirpon. Nijang Karbi Anglong Satgaon Terang arong sining recho ase karkli along kachetongdun lake manpeng kedo Longri Habe Harsing Teron lapen Kurusar Babu Terang, Klengsarpo Borson Teron, Klengdun Dhon Hanse atum henlo. Bangso ase karkli nangkok mate chethok chepajir nangkok lake ili sokarbi atum hako pen phisar phusar nangkeja aron ateng pensi nonpu anta klempon nangkoklo. Inut avophong, vophong hini mate vophong kepangbong ase karklipon. Inut avophong lake vophong kethom papleng pachok vek nangji pura. Lasonsi pini Lipson Terang ahem alanglita pini anke vophong hini kepachok, lasonsi ase karkli anta me-et lapen vomut vokan sitame chidip chenap ta ave lapen ke longhong angthin along angthek keklang ateng ke mephun me-et lapen pining asengkan thangnat katora ta aveji pusi kurusar lapen habe atum rat athengno ladak pen than pachinipon. Dongkamukam pen Digonto Terang report, Karbi Daily News. Pini la pini sining recho karkli iti thimit kethanji abang lapulo, ilitum ahem lo, Sarpo Terang. Neli ke salo, neli bang asopo akleng lo. Lasi pini sining recho karkli abangke mesen itum ba vophongpi avo abang sita pari thak, la vophongpi avo sita sisa. Lapen pu birni avo abang pari thak, lapen sopen kethat abangke vo jon sok si do. Jon sok abang apar ilo. Lapen abi hamren atum ta aphe angthin pini ta lang pen ta pini kachethok kachijir abangke mesen pusi nangpulo. Lapen labangso alongri amen kopilo ne ho? Ladak alongri amen nang Habepi. Habepi. Nelitum pini kachokli chophejo abang mesen athang cherangji. Choklem chodam amon sitame thang chedeng chethan ave ta ison abang. Bang habe arem tu nangthanlo angthin along abang sar abang chingki nangji pu, lasi nelitum ta la sar chingki aphan abangke non kevangji abangke cherap chiri korte muti pen don rap pen cherap chiri sita la rem chingki abangke klempon ko. Satgaon Terang arong, Lipson Terang ahem sining recho kachethok along pini ilitum habe hamren along kadokave dopet pen lapen pini bangso kachethok kachir ke lake vophong pangbong lo. Laso vophong pangbong along abangke nelitum kadokave hamren ingsar pen arum api angthin kelangdun long kadokave amek ang-ang alam abangke lason lo. Lasi alanglitum arum api angthin along ketokpon bang ang nelitum kethekpon long kadokave longri sar pen chenglok, Montiar Basap Bultemen pen chenglok, nelitum kadokave kelang long pen abangke alanglitum laso angdeng along abang lason lo, sar anthu abang alangtum chethok nangji. Phusar phisar loksar nisar philisar musar laso ahin abang alanglitum cherso do, laso abang chikhi chekhanai non ephrang vangji. Ladak isi klangponlo. Lapen ke alanglitum ladak pini laso kethok kejir along, laso kardom kardi sining recho longri recho pu alam do. Lasi nelitum kadokave alongri habe atum pen kelangdun long kachingdun long ateng pulote alanglitum pining laso kachethok kachir along pen ke thang akaprek kesung krungji lapen kopine kepho thulokji amek ang-ang abangke pini arni ke thanponpe pusi nelitum dak amek ang-ang kelang along abangke nelitum kethekpon long ateng ke lapu-an chot.